Samoa, o mua kau ia ngā sila mai ai. O mua kau ngā e puia le lua le manga, le keimi o ngā whiri. Samoa, sa lupe le lupenga ia lua le manga. Pe papao ai lua, pe ku fala le ku fonga. Alua le manga makupu vao. Aya lo fa mo moi. Ma le lima se fulu kausanga o le fa mo kuinga o la fua. O le poanga po. Na lele mai ele angelu le langi fa mai angelu. Sa ko fainga. Ka kala la ia. Ka kala la ia. Ke kala la wa fusar fionga ka mai ka. Malanga kupe ng falafo. Aya ng fa mo moe sa mo sifu ila sur ngai. Ulong ia ke fa. Ulong ke fa wal malai o le fa ku ngakangi. O le kiki ku ngoa. Male u fono e kala ia fa ia la fainga malo lo. Ulonga le fio la o fionga le kuyakua o le ao le malo Samoa. Ulonga la o fionga le sui kofia. Ulonga la o fionga le lipa le mia. Ulonga le fonga kalai me sui kofia o le moka. O lau ka pieka o le mamalu na ngai lau pa le bengi kulo. O ke fa kulo aku. Mambalo le fam singonga. Fio le fionga le fam singsin, ma mambalo le fam singonga. Pa ia ngai fa malo sikula fongo blo. Pa ia le gaias. O ke manatu. O le ao le ko ka mo faia e vai dili. Afkaja. E fia kuaku o ka wau ko ao komiki. E lango lo konga ruenga fa faingo fia i laso ngai. Afkai le ukang po. O nga fa pele o le makukala. O le valauli o le fionga ka mai ku makanga le laso fa penge. O se vala au se kupu. Ma le mele o la ka wak. O la fionga ka mai ku makaka pau ale o kupu le falsifulu ese. Ao nga fa kupu le fionga ka mai ku makanga. E alanga ao langa ngofo i le pōri ku vai duanga o pō mao. Kapa leo le ngofo i le kai ao. Fasila le laulangi a koa. Le ngai la aso. Le mamalo le komiki. Le paia ma le a koa ngai aso. O leo ua usoso ako. Fafai ngofia le kaku kai ao ma le kaku aso. Alo mai a laia. O leo le a kamfai aku le fionga le manga mfai fia au longu. Ia ma le ngai ngu o aso. Ia e ala ukalo fa alo aku kumua mpule ngai aso. Papele ia alo maia. Ole amako kamu faya. Aasu. Fai lo fenga masang. Ya, alo ia yo fai va mangai ya. Fai va kapou.
ia e alo wha moe moe, o lo wiku le iau lo ngei kausanga, wa pelea. O le alo aku lo manga marongu, o le asa le fionga le masofo, e kau walunga ai wha moe moe le ngu asu, o lo whaloaro whaftai. Ya.
Ai. Ya ole. Fai unga ngaule, fa fianga ngai ngo. Ngalo kwela fianga kama iku ngaka bolongu ilang Siva. Ya leo mai tawatu wa mai ele Taualuga le a fioanga o Aasu nei foi vai ngole Aasu. Ya. Fa mai de Afrika la. Ya arsa Samoa di shopo. Ya mangai u Aasu. Kaya kilo fianga ko sini. Okay. Manatu leo ka konkursi u yor ngai Aasu kurangol ba ku valauria. Mori aku de nganga fa kai kumiki. Be yanga ma ku sosoa. Kele alo mako fia ka penga umi. Mongi. Ya ga mako ngawa mako alo lofa no komiki. Ya al fikar nga duenga nga yu ko wau. Ole mea nga wa ka ku so mako manga. Ya mako ke alo lofa ku nga duenga fikar o fe nga mo ko. Afkai leu ka ma. Onga fa pelea. So se am kanga o se poura. Ka wanga yesu ka wurunga. Fa beleo ko fa ngalo le fionga ka mai ku ngaka fa au ngengu se ka mo fa yaku se fa lalo mamaru le ka ko fa malo Ya, alo ia ia. Ya le fo mai tawatu le alo mai fo i la fioanga o Aasu ya fa longa masani ai ya wa fo le au le malo to tasio Samoa te wa fo mai le na fa ta mali le la fo wa ku swinga le mo longa ai Sabu lau. O le fai lau kalo le palpala i sua kamafu. Alo fa kai fa rolo. O kaungu aku le kusi ale fo mai ia le manga anga ngafi fe mai. Lu le manga ai alo fa le au le malo au le sa ile se manga vai fa o kele suka mar koko maurunga. O le pusa lea. Ai. Ole suka le sua nga. Ai mo le kalio fa kuanga le. Ole uf kai nga le ion malo mar kong. Alo keu. Ia le wa ka nga ia kuai. Ole ponga ole kiki ole la e ole fionga ya kam sai lau. Ai ao inga fa le le bas. Nga kala leo longa la wao. Leo kala mai. Ko fa ku da fionga la ole malo. Le la wao na kam sai lau. Nau fa la le. Kai. Ya, ole ke kusi lea. Fa me alo fa ila fionga le. La ole malo. Ya. Yang ole ngeisio maku kama. Fa kaya ku la fiong nyola. Lo mau mai. Amangeu. Lo fiu mai ke fa. A fa yor koinga fofonga la koa i e ka ua e puipuia lua le manga. Se la ngonga alfa ngongo. Pia kau de viving le i koa i. E se se fo ia tuilangi e se to i ngā toa. E se fo ia lau whafonga i toa i nei. Ia ma pe e fa le langa i fou lau fa longo. Ai pe fo e se fo ia lau fa fo. Ia a ole e te le to i ngā toa. Ia kongula e se lau fa longo ia a o la wa ia fa longo ia. Ole ma ko le lo tangi nei malai te fa. Ia mo le na so ponga lau kere i lo inga ana ko inga ko la nga faina le ia le ina o ko la vala ko vivingi ana le. Ah. To Samoa. Le to Samoa le. Ai ni voice ko fai la fionga ko siri. Ia le musu mai ia mo le si fa mo ko sa velu ia ile nga lo mai mo mai ta to no i fa lo longa foi la fianga o Aasu. Ia wa foi le aul malo male. Ia male malo fo Samoa tu sai foi mal famna tuina. Ia olona limas fulu tausanga. Ia o Aasu fa pene pe foi na faiatu sam talanga ia ele so na tala lava io awafa. Sei longa lava o le aso tau tupu tau tamari. Ia lea la wa sila mai al tato watunu. Ile te tele o tonga wa faari e foi le faaloa lo le la fioanga o Aasu. Ia ile ne foi vaenga o le aso tu sai foi malato wala au diaina. Tel tonu tuilangi o le
Whawhonga mai le atuna o le atono le tapenanga le lolo tapena mai uma au whawhiwhia. Whai fo i o le whawhiwhia ia al vai fo i nisi tu o whalolonga. Ia al toinga i ele le olo wa ia le asolne. Ia isa ole ia pe fo na fatus fam talanga mangeo. Ia o haso whapene e son tatalaina ia io au afa. Pe o tonga te tele i o mai tawina nei aso ia ona o le whaaloalo lava ina ia mawalunga ia le tato whamoe pe o nā loa toa malo tuto tasi o Sāmoa. O suinga ngā mua, kam whaiak. Malonga lai. Whailo kalo ngā parai suka mako. Suka sua. Ya, le bangu lewa umo ke wings. Kai la malos. Ufka ileo le iun malo mer kong. Sa ini sko faila ufionga le lipalemia. Ya leo kam whaiak. Au pala lei. Kalo lewa kala nanya ke pap. Ye lewa ya ke pap. Baftai. Ya ole, ke kusi ngai la ufionga le lipalemia kam whaiak. Hai. Ya. O le suale la kam whaiak. O ka haka nge siringa whaale ko hunga korfua mlang komiki. Korfua mlang komiki. Ya alumaya. Alau ko sua whaaloalo le whafkaiaku le komiki. O kasir ko mesao. Ao al ko lima sifuru kausanga. Nga ami le nga wasu. Mpawa nga ngu pa ia lalo i nge kukuila. Mongi lava. Ao isingu e esa ilele maisingu ia ngai small potatoes la ia ngai lai. Kai mongi Sua whaaloalo le komiki. Nga umau kuaku suinga nga mulonga lai. Kai lo keu. Fai lau kalo nga. Sua sua. Ka leo ka whaiak. Fionga tai fon. Ufkai leo malo markong. Lo keu. Sau. Kai farolo. O ko fala. Lau fionga kai komiki ma le mamalu lo ko komiki. Ya, sao fala lei. Leo lea. O le mea lofa foi le malu ko komiki. Lau fionga kai ko komiki lau a fofoak. Kai loko au malos. Kai farolo. Korfua. La fa uma upo le. La fa uma upo le. Lei. O le la fole la fele fa i wolo lo ko nge yasu. Le la kam foiak. Kai lo kalinga lea. Yang fa pelea. Kai lo. Korfua ma le malu komiki va ku le ko le asu. Ke manatu la sauri sol muri o no manga mrongu. Kai. Se kau whaalau lau le malai. Le anga o lele kua i whaiva le mamalu o komiki. Ia e meiso o le kako malo. Kai mi o ngei aso la kala le whina li. Ka ape langi maa. Le ao le malo ma le mamalu o kako malo. Wholau langi maa le whiu mai o rua le manga maro ngu. Mau le launga korfua. Ma ko whiona le lofo le kua munguia le kako kaiao. Lei. Ka fuelo. Swafa le skuli wabal. Ia. Nga ngai mingu kia. Te mulmuli aku asia mako upu whaafukai. Au kele le so. Langa wa fiole. Fio mai pa ia le. Ya lua le manga. Le kangaka maong ka whai nga le loa e whape foilong foa vai loa. Le whale fio usoli. Ka ngange le whale fio kaupolo. E asa koa whai ngā ma upu ia i la ua ai ki ulangi. Ngasi. Pamalo whaafutai. O le ala foi lolo kula iaku. Fai au mafonga kau mole o fionga i kai fongo. So fatasi, so i kai fongo margomiki, so i lava i o le malo. Kau a se meilong ai, o le mako upu whaftai ma le whamalo. O ngolo kou sao kaua. Kele ko kua ngoa, ai whafkai lo kou kali whaloalo. Whafkai foi lo wa mga i o sa mako whakala ulaku. Ia lofa o ngole aso ua, kele ngai fuafuanga. Ia, lala le ule koe kai u kumau ka kuo sao. Ngā re whawhikai avi ia le atua. Ai o le mea lofa ngei u saungia el komiki. Kongo o iei ngisi o fuafuanga au ngā iai. Whas furu afe leo o mon moliaku. O le
konga pa ia leanga kala. Leanga ngai ku papa ma. Ia le fo wa tal fai tau fo ia le fonga fo ia malo. Ponga le ki. Le fitlainga ia vai lua tu sai fo ma fa lo longa fo ia la fioanga o asu nei fo vai ngodas. Ia le fo wa te so la tu palpalo la tu pasi. Ia fast food wa fetala. Kaliu le uko. Ia fa maluanga au manguia fo ka po inga ia Samoa ngai. Ai. Ia. O ka me lava fa penga fai. Ia wa la fo. Ale fo wa va kulo la fo le. Ia. Ia ngasi. Foi lo koko. Korvua. La le koe fasiria la ur fo fam kalanga le. Ia. Tai. Au le walu ai le uskai. Le anga walo fa kele walu le asu. Fa au ngasi le mamalu ur komiki. Ia me so le mauk. Pa pelea. Fa lava lo koko. Ka koe fei lo ai skai mo mumu. So fua mai via Yesu ngai as fa tai. Ha tai. Ako ave le yo.